Mago dal spieli magjic, jo ti clami, torne dal spazi profont e fati viodi. Chi che o soi, ce volevistu savê? Spieli, spieli su chest mûr, cui isal il plui biel dal Friûl? Biel? Sì, disìn che tu sês biel. O crôt ben, cjale chi. Atletic, interessant, simpatic, disìn la veretât, il plui figo. Spiete un moment. I volevi dîti, plui di dut, che tu sês un tipo just. Di fat, o sai di jessi speciâl, par chest i mi soi notât. Sì, tu âs capît ben, notât. Viôt che tu pôs fâlu ancje tu. Fantats, dai po, o feveli di une robe serie. O mi soi notât tal regjistri talian dai donadôrs di medole dai vues. Dai mo, daitsi une movude ancje voaltris! Donâ la medole dai vues al vûl dî dâ une part des tôs celulis staminâls par scombati malatiis tant che lis leucemiis, i linfomis, lis talassemiis e altris tumôrs dal sanc, cuant che lis terapiis classichis magari no funzionin. Sì, però nol è dut automatic, sempliç. Dome un donadôr su 100.000 al è compatibil. Ognidun di nô al à un sisteme imunitari specific, codificât tal siò DNA. Il traplant a si pues fâ dome cuant che e je compatibilitât tra i sistemis HLA. Ven a stâi cuant che a cjacarin la stesse lenghe. Sì che duncje, plui int e je tal regjistri, e plui possibilitâts a son par cui che al è malât di cjatâ la intese perfete. O miôr, il fradi gjenetic, sì dai po, di fâ match. Clâr che cumò achì e coventarès Lucie, la nestre sienziade. Cussì nus sclarìs un pâr di robis. La medole dai vues al è un licuit ros tant che il sanc che al è dentri tai vues placs. Duncje nol è la medole spinâl che e cor tal fîl de schene. Al covente par produsi lis celulis dal sanc, tant che i globui blancs, i globui ros e lis placutis. Tes personis maladis chistis celulis no funzionin in maniere corete e duncje si scugne ristabilî il funzionament coret cun celulis sanis che a vegnin di donadôrs compatibii. Par lôr il traplant di medole dai vues al pues jessi la uniche salvece. Nin sul pratic. Âtu tra i 18 e i 35 agns? Sêtu in buine salût? Pesitu plui di 50 chilos? E alore vonde, no covente nie altri par notâsi tal regjistri. Ce robe? Âtu puere che al fasi mâl? Ma va là, dai! Al baste fâ il coloqui cuntun miedi, che al valute se tu sês in salût. Un sempliç prelief di sanc o di salive, une firme sul modul pal consens, dut chest te struture plui dongje di cjase tô. Ve chi, 10 minûts e tu âs fat dut. Tu sês inserît tal IBMDR, il regjistri talian dai donadôrs di medole dai vues, colegât cun 56 regjistris internazionâi. E tu deventis potenziâl donadôr di medole dai vues par cualsiasi che al vei bisugne tal mont. Eh sì, tu âs capît ben, tal mont. Fin a 55 agns tu puedis pardabon fâ la diference par cualchidun. A chei de barete nissun je pete! O sai, o sai. Tu ti domandis: e dopo? Ce sucedial se o soi chel just e i risulti compatibil cun cualchidun che al è in spiete di traplant? Super donadôr in azion! A ti contatin par controlâ se tu stâs ben. Chê che si clame une biele analisi complete. E se dut al è a puest, a si va indenant. Sclarìn davorman, no fâs mâl e nol è pericolôs. Si po procedi in dôs manieris. Cuntun prelêf dai vues iliacs mediant un piçul intervent in anestesie totâl, opûr, come che al aven tal 70% dai câs, cuntun prelêf di sanc dopo vê cjolt par cuatri dîs un farmac che al aumente il numar das celulis staminâls ematopoietichis. Al è incredibil ce tant facil e biel che al è salvâ une vite. No isal vêr? Pense che ogni an, dome in Italie, pi di 2000 personis a àn bisugne di un traplant di medole dai vues. Ascolte, Fabio, ma ce cumbinistu? O soi za convint fin te medole. Ah, fantastic! La donazion e je gratuite, anonime e dal dut sigure. A si pues rinunciâ ancje al ultin moment. Ma vûstu meti savê di vê salvade la vite di une persone? Dut clâr? Pulît! Plui o sin, miôr al è! Dona E adès che tu âs savût ce che tu âs da savê, ti ringraziìn par la atenzion e si viodìn su YoupalTubo. Mandi!